Ghoer gaq lafkhoer kaqzaq maernmr yawqghaq arnavluf nuisar uqluf laer dawqcawq puq ma. Aernar jir nae muiqshawr arnav aryamq lafkhoer, aqpoeq Miqyaer heughaq aqsurghaq laf laer aer-eu garkawv, aqjox kakhof naeqlaf laer aer-eu garkawv, aqpoeq Miqyaer nae Aqda Miqyaer teu aqjox pyeuflar-a laer, Aqda Miqyaer-awr nae Yeqsur Miqyaer teu aqjox tsoftsaf laer aer-eu garkawv nae tafler nae tiqkawv lar ja sawr lar-eu jeq pyeuf ma. Laeqhmq taq-eu jeq laer aer-eu nar, aqpoeq Miqyaer teughaq daefluf lof-aer aqduimaf-anr kakhof naeqlaf-euq teu aqjox kakhof naeq nga laer aer-eu garkawv, arhubaq aqduimaf aqpoeq Miqyaer teughaq-anr siqnya-eu aqkaq aqyuif cu deuq aer ma, aqkaq-euq tsawrmawq tsawrkhav deuq lawr. Aqpoeq Miqyaer teughaq aqjeq huiq-eu mirnae yawqjeq navluf bae-euq, mq hawr mir bae hawr yawqjeq navluf uvlanr luf-eu guiqlanq bifnaeq nya-eu Miqyaer laer siqnya-eu nga. Heumirnae aqjeq taqpoeq lafkhoer maqaer khmq-a laer teujeq-aer zmqlaf-euq nga, teujeq-aer janlaf-euq nga. Aqpoeq Miqyaer laer aqjox pyeuflar-euq nga laer nar, aqpoeq nar Aqbyaqhaq Irtsav Yaqkawv-euq aqyawfmaf juqluf Miqyaer nga laer ma, daefluf Miqyaer. Nymr aqduimaf aqkaq deuq siqnya-eu jir daefluf Miqyaer, guiqlanq bifluf Miqyaer teughaq mae. Aqpoeq-eu Miqyaer, Aqbyaqhaq Irtsav Yaqkawv-euq Miqyaer bae daefluf Miqyaer laer kur mirnae, aqpoeq-eu Miqyaer laer teujeq-aer kur pyeuflaf-euq nga. Teujeq siqnya luf nga lawr. Nar teugar tsawrhaqzaq heu nuikhanr jav-eu baqdanae, aqpoeq Miqyaer teu aqyawf nae aertaq-euq navmaqtser tsawrhaqzaq nuikhanr baqdanae jan-eu jeq, aqyawf yawzeu baw-eu jeq khoerpaw baq-anr keuv-ir nga laer, laer dzaeq-ir nga laer aertaq-euq navmaqtser lawr. Aqjox nga laer aer-eu nar, aqpoeq Miqyaer-aq maqmawr nya-eu nga, saflar taef nga. Tawvlawr khawfni jawr-eu nga, daef-eu nga, dawq jav-eu nga, aqpoeq Miqyaer dawq ngaeqcawq-eu nga. Teugar nyaef mawrlar mawf-eu nga le tsawrhaq lawr, teudeuq taef maqlof nae nyaefnuiv nae mawrlar mawf-eu baqdanae, shuir jav nar shuir taev, shuir nae taev, Miqyaer taev, pyur jav nar pyur nae Miqyaer taev, yawmuiq muiq laer taev ghaq shaw-euq nar haeq lar-awq de laer, ngar Miqyaer-eu gar jawr mae de laer kurgaq nar, yawqdawqtawvluf ler nae aergar Miqyaer-or laer, yawmuiq ngar laer uqduq tanqler-eu nga. Teugar nae aqyawf jir aqyawf taev heudeuq, armur jir heudeuq taev heudeuq, tsawrjeuq jir heudeuq taev laer aernar, aqpoeq Miqyaer teu ghawqmyani pyeuflar nga. Ghawqmyani pyeuflar-eu baqdanae, yawkhav yawshir pyeuf-ir jir nae, aqdir aqmar kakhof ghaq, aqdir mar daefluf ghaq gui ghaq nga laer maqtser beu nyani pyeuflar nga tsawrhaq deuq. Teugar lafkhoer Miqyaer deuq-aq, aqyawf tsawrmyanr, aqyawf maqngeur gar aqyawf tsawrmyanr ghoe-ir nae Miqyaer laer jawr-eu deuq-anr nuidav dav duidui-a Miqyaer-aq lawr. Heugar ju deuq-anr jir nuidav dav duidui-a, byae duidui-a teugar. Nuikhanr tiqpawf maqshir-a. Aqjeq mirnae nar, aqyawf nae bae-euq ghaq aqdui tsawrhaq-anr bae-euq beu. Teugar nae tsawrhaq nuikhanr baqdanae Miqyaer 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 laer yawqha Miqyaer laer yawkhav yawshir lavpyeuf jir taq-euq mirnae, aqyawf shaqgaq-eu ghaq tsawrhaq deuq-anr shaqgaq lar-aq. Maqpar garma banq-ir jir nga, laeq-ir jir nga, khoertav maqpar davlar nya nga laer, garma maqpar danr-euq nga laer, tawvlawr nar-iq, aqyawf aqjeq laer aer-eu nga aernar, Miqyaer dawqtawvluf-anr byaerdzae jir-awq. Aqpoeq Miqyaer dawqtawvluf-anr byaerdzae jir-awq. Nawmaf maqsiq duq nya nga. Nawmaf siqduq nya paq-aer yawdov dov laer duqcir ni siqmar nya paq-aer ngar zaqmar tiq ghaq bif lef ma laer, Yeqsur laer kur-a de laer, aqcawq lawr maqdur-a laer, haeq maqbeu nya lor. Aqpoeq Miqyaer lafkhoer maqngeur ni yawmar mar laer kakhof nya-eu ghaq laer tsawrmyanr dov-eu, kakhof nya ghaq laer pyeuf-eu Yeqsur laer aer-eu dawqtsuif teu-aq, kakhof ghaq laer dov mae. Aqyawf dawqtsuif lawr. Khoermirnae yawmar mar laer bifnaeq le-aq siqnya paq-aer siqduq nya paq-aer maqbi laeq-ir paq-aer lawr. Nar aqjox bif lef nga laer aer garkawv tiqpov ja sawr haw ma lawr laq. Miqyaer sanqbof lafkhoer, Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 bae jeq aertaq nga laer aer-eu nar, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae laer aer-eu nga. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu, Miqyaer Paqliqso deuq-anr gaqdui dui-eu laer maqaer taq. Miqyaer gawqdoeq yaqlanr gaqdui dui laer maqaer taq. Nawr lawrcif lafkhoer jawr khawf nae, mirtsaqzaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer nae aertaq dawq teu-aq nawr jir anr mae. Nawr pyurshuir lafkhoer jawr khawf nae ngae, pyurshuir yaqlanr lafkhoer jawr khawf nae ngae, pyurshuir yaqlanr taef ngar maqkakhof laer maqaer taq. Kakhof jeq nae tafler nae yawr aertaq nga laer, aqjox yasiq duq nga laer, ja sawr-eu jeq pyeuf ma lawr laq. Mirtsaqzaq-anr gaqdui dui laer aer-eu mirnae, aqyawf gaq-eu jeq duidui ler taq laer, aqjeq mirnae gaq nga laer aer-eu nar, Miqyaer ghaq-eu ghaq laer maqpar siqduq nya ni, Miqyaer maqpar jir beu nya ni, ghawqtav davlar garma byov khav taq-euq mirnae, aqyawf nae ghawqshaq gaq-euq teu duidui ler taq nae gaq nga yawf lawr. Aermawf-aq gaq-eu jeq dawqtawvluf bijir nae gaq-eu nga laer, aqyawf jawrgar bi khoflar mawf-eu baqdanae, aqyawf nae baetaq-euq baqdanae, aqyawf nae bae nae aqyawf-anr uqduq bi tanq mawf-eu khoer tsawrhaqzaq teu aqyawf-anr jaqnan paw bijae taq-anr nae Mawrlar jeq-anr taef ghaqhuiq huiq-aer, mawrlar jeq-anr taef ghoeghoe-aer Miqyaer laer kurkur-aer, teumirnae aqyawf nae kaq-ir taq-euq. Nar aqjeq paer aer nga aernar, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf ni bifnaeq lef-euq mae laer aer nga. Aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef-a jeq, tiq ghaq taef-a laer aer-eu nar, aqyawf aerdawq narhaq-eu ghaq tiq ghaq maqnar maqjawr-a. Aqyawf nuikhanr shir ghaq tiq ghaq maqnar maqjawr-a. Aqjeq mirnae dawqtawvluf banq-anr jir taq-euq beu aqduimaf deuq-a lawr. Heumirnae aqyawf-anr bae siqduq nya, aqyawf-anr bae janduq nya-eu, aqyawf-anr bae Miqyaer laer ghoe-eu marjawv ni ghae-eu-aq, zaqmar tiq ghaq maqnar maqjawr-eu mirnae, zaqmar tiq ghaq taef khawf ni bifnaeq lef-a jeq. Aqduimaf sharnoeq haw, aqduimaf jawrgar jav mr myawq-eu tiq hmq aqcawq-anr bae bizmq ma laer aer-eu nar, nawr nuikhanr maqshir ghaq-anr bi ymq le laf. Nawr gaq-eu ghaq-anr bi ymq taef-a. Nawr noeqtmq ghaq-anr bi ymq taef-a. Nawr mr myawq khoer lawr. Ymq-mr nae aqyawf hageuf-eu nar, nawr nuikhanr shir taef-a. Ymq-mr nae aqyawf zmqtsaq nya-euq nar, aqyawf zmqmuiq nya-euq nar, nawr nuikhanr shir taef-a. Aqyawf yur nae zmq-mr nae aqyawf maqzmq muiq nyani, aqyawf maqhageuf nyani ghae-euq nar, nawr yanoeq shaq taef-a. Haeq tawvlawr dur mae. Zaqmar tiq ghaq taef khawf ni bifnaeq lef nga laer aer-eu nar, aqsur-anr gaqdzaeq nga. Lawrlaq, zaqmar navmaqtser aqdui iqbaxzaq-anr gaqdzaeq nga aqyawf lawr. Gaqdui dui aernar duidui ler taq-euq beu. Gaqnya jeq dawqtawvluf nae bif-ir nae gaq-euq beu. Heumirnae duidui ler taq-euq gaq-eu jeq nae aqyawf bifnaeq laf ngae, aqyawf zaqmar maqgaq lor laer nae laer aer-eu nar, aqyawf zaqmar-aq khanqlanr-eu jeq maqjav, noeqshaq-eu jeq maqjav. Aqgar jawr khawf ni aqyawf-anr siqduq nya-awr, aqyawf-anr taef janluf mae, aqyawf aerdawq taef narhaq-eu mae. Zaqmar tiq ghaq taef khawf ni bifnaeq lef-eu laer aer-eu nar, aqjeq mrle nga lawr lawr. Aqyawf sanqpaq pyeuf nga, zaqmar teu Yeqsur deuq lawr. Sanqpaq pyeuf khawf ni baoq dawqtawvluf, aqyawf dawqtawvluf biqdzae jir nae aqyawf aqda aerdawq narhaq-eu laer oe-euq nga. Aqli-or, haeq tsawrhaq heudeuq kaf-ir shir nga, yawkaf-ir shir daefluf nga laer, banq-ir jir nga, laeq-ir jir nga, cawv-ir jir nga, mq-ir taf davlar garma maqpar siqnya-euq nga laer, maqpar danr-euq nga laer aer-eu nar, euda-awr aqli-ir nae aqda aerdawq mrbyan naeq-ir taef-a laer, aqyawf aqda aerdawq narhaq-eu laer oe-aq laer, aqyawf jir. Aqmeq. Teumirnae zaqmar teughaq Miqyaer nae bifnaeq yawtsov tsov laer aqcawq lawr maqdur ler ni laer aer-eu ghaq, aqyawf-aq shirsanr nae ghaqler-euq aqyawf maqnar maqjawr ya. Aqpoeq Miqyaer ghawqmyani yawkaf yawshir jawrgar narhaq haw. Shir-eu gar nae ghofdaef lar aqgeu ghaq jawr-a laer, shir-eu gar nae dawq ngaeqle aqgeu ghaq jawr-a laer maqjawr-a. Tiq ghaq lawr maqdur-eu zaqmar laer aer-eu nar, aqduimaf siqyoeq-anr hawsher. Siqyoeq teu maqmar-eu nar, arbawq maqdaef lar nya lawr. Zaqmar laer aer-eu mirnae, siqyoeq mar-eu mirnae, aqyawf-anr nae daefdov le-euq arbawq teu, arsiq ghawqmyani par siqle-eu beu yawmar mirnae lawr. Arsiq ghawqmyani siqle-euq nar, arsiq khoer aqduimaf pyeuf nga. Aqmeq. Zaqmar ghaq aqyawf-anr bae Miqyaer laer juq ngeur saer, siqnya mar-eu taq ngeur saer, aqduimaf-anr jir bi siqnya mar-eu mawf nga Miqyaer teu-aq lawr. Khoermirnae zaqmar-euq baqdanae aqyawf-anr Miqyaer dawq narhaq-eu deuq aqjeq la, ngaqli teughaq-anr, Yeqsur teughaq-anr jan nar laer aer-eu mirnae, Yeqsur teughaq-anr hageuf nar laer aer-eu mirnae, aqyawf aerdawq narhaq-euq nar yawqghaq nav marlar jir nga aqdui ha lawr. Khoermirnae Miqyaer siqmar nya, Miqyaer siqduq nya-eu, Miqyaer bae yawtsov tsov laer siqnya-eu laer aer-eu ghaq zaqmar-euq baqdanae aqduimaf marlar-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar-anr kharjan tsawrhaq laer aer-eu nga. Zaqmar-anr kharjan tsawrhaq laer aer-a de. Zaqmar-anr pyur tiq lam damq naeq tsawrhaq laer, zaqmar-anr jaqmyawf maqmyawf ni daefluf tsawrhaq laer maqaer-a. Pyur tiq lam damq naeq tsawrhaq laer maqaer-a. Zaqmar-euq myavpyawq-anr khawf nae lawrlaf, yawshaq zaqdeuq-anr bae damq naeq luf naeq deuq laer maqaer-a. Kharjan tsawrhaq laer aer-eu mirnae, jan-euq gar aer-eu taef mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf laer aer-eu nga yawf lawr. Jan-euq laer aer-eu mirnae jan-eu baqdanae ya-eu taef mae. Kakhof jeq laer aer-aq lawr. Luqdamq aer-eu teu gardanr maqtsoeq nga laer aer maqngeur. Aqyuif maqkeuv laer aer maqngeur de. Khoer-aq nyataf tiq hmq-a siq. Nymr mq-ir tav davler gharduq-aq, zaqmar-anr maqjan nar maqya laer aerluf nga yawf lawr. Dawq heu-aq Miqyaer nae nawq-anr aerlef dawq mae. Iqnan nawq-anr ngaeqluf heujir Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr bisiqnya mawf-eu mirnae, ngaq nae aer-eu maqngeur, ngaq nae bif maqngeur. Nawq nae aer-euq teu, nawr gaqlar-eu laer aer-eu teu-aq, Miqyaer nawq-anr mq-ir tav bi davlar mawf-eu mirnae, nawq-anr bae kurluf jeq pyeuf mae, nawq-anr bae aergaq luf jeq pyeuf mae. Teumirnae nuima pan-anr nae narhaq haw-awq. Nuima ghanrghanr jawr aryamq maqpar ngeur-aq, laeqhmq taq aryamq, khoertav davler-eu heu aqjox ya davler nga laer bijawr lar mawf-eu mirnae, Miqyaer nae bifnaeq-euq mirnae heugar hageuf nya loq mae. Teumirnae zaqmar kharjan tsawrhaq laer aer-eu mirnae, mrshar-eu jeq nae maqtaf laer aer nga. Jan-eu teu-aq mr jeq maqloq-eu beu, nuima lafkhoer nae jan-eu mya nar jir-iq beu. Khoermirnae mrshar-euq laer aer-eu nar aqduimaf teu-aq, lufnaeq damqnaeq yawmuiq jeq mr gar aer-eu beu. Teu armyavni lufnaeq armyavni damqnaeq khawfni, zaqmar ghaq-anr maqjan-euq nar, yawf ngaef pyeuf mae. Dawqtawvluf lawr, zaqmar nar tsawrhaq le Yeqsur bae, Yeqsur bae maqjan-euq nar, maqya cawv uqtaf laer aer-eu nga. Siqyoeq khoer, siqyoeq khoer sharnoeq-awr sher, siqyoeq khoer arsiq jav ngae yawmuiq taef-a, arnuiv jav ngae lawr. Tawrni aqyawf pav-ir beu, pav-ir khoer-aq cawv-ir nga lawr. Maqcawv-ir nar aqyawf arbawq maqdaef dovlar-eu beu. Arbawq daefdov lar-euq baqdanae arsiq ghawqmyani siqle laer aer-eu khoer-aq, Yeqsur aqyawf cawv-ir-aq laer, siqyoeq pyeuf-ir nae, mar-eu siqyoeq pyeuf-eu baqdanae, aqduimaf bi mar lar mawf-eu baqdanae, arsiq bi siqle mawf-eu baqdanae, khoermirnae aqyawf cawv-ir, aqyawf kamq-awr nae, aqyawf daq-awr nae, cawv-ir daq-awr nae aqduimaf gharduq bi mar lar-aq laer. Aqmeq. Maqya cawv-ir laer aer-eu nar, aqjeq maqya cawv-ir nga nae laer aer-eu nar, aqyawf-aq sanqpaq pyeuf khawfni mirtsaq khoertav aqyawf aqda aerdawq narhaq-eu laer oe mae laer aer ma lawr laq. Aqyawf aqda aerdawq narhaq-awr nae aqduimaf kakhof le gharduq aqyawf aqjeq ya mr laf, aqjeq ya janr laf laer aer-eu nar, aqcawq nae paf nae diqdiq khaeq khaeq-aer nawq iqbax ngaq iqbax gharduq mae teu. Aqyawf-anr bae smrcav nae tiq laf jif-eu khoer markhaeq nga lawr, markhaeq jif baw nga lawr. Jif ghae-eu khoer aqduimaf nyoqcaeq daema-anr caeq ngae, mirtsaq po po dovlar mae lawr. Saqjir khoer po po dovlar jeq. Teunavni kamq ngaq aqdui iqbax gharduq, uqduq nae aqkuir keuvni aqyawf kamq jir-eu khoer, uqduq nae aqkuir keuvni tiq mawr mawr lan cawv-ir jir-aq le aqyawf lawr. Cawv-ir jir-eu khoer aqjeq baqda nga, nawr hawr ngar maqbi cawv-ir gharduq, nawr hawr ngar bi byan gharduq, maqbi cawv-ir, maqya cawv-ir uqtaf laer aer-eu mirnae maqbi cawv-ir gharduq aqyawf nae cawv dan naeq-a laer, aqyawf nae daq naeq-a laer teu dawqtawvluf lawr. Dirmaf cawv-ir-eu laer aer-eu nar, jirbaq dawr-eu, maerbyav daq-eu nar-iq, dawqtawvluf nga lawr. Teu smrkhoeq deuq aerdawq maqnarhaq deuq haeq daef cawv taq maeqler laer aer-eu beu, cawv-ir taq maeqler laer aer-eu beu. Teujir aqyawf-anr bae kharjan tsawrhaq maqbi cawv-ir ni of lar nya mae. Aqmeq. Aqyawf janrnaeq ma laer aerluf nga teu maqya cawv-ir uqtaf laer aer-eu nar, cawv-ir taq khawfni jeq maqnga. Iqbax yawhuiq yawnyir aer beu taq maqjav teugar lawr. Nawr iqbax huiqloe ni mr taq ngaq laer aer-eu jeq maqjav. Aertaq-euq jeq jav ghaq jan deuq laer aer-eu mirnae, iqbax anr laer dawqtawvluf siqnya-eu mirnae, tiq ghaq mq khoertav maqdav lar nya laer siqnya-eu mirnae, khoermirnae iqbax yawhuiq yawnyir laer daeq ja le jir maqngeur ya. Aqjeq aer le nga, jan deuq laer aer-eu mirnae, maqya cawv-ir-a laer aer-eu mirnae, teugar jan coer-eu nar, dawqtawvluf byankuf jeq ya taef-a. Maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae laer aer nga. Mqmaq maqbyav zarzir laer aer-eu nar, mqmaq maqbyav zarzir aernar tiqjawr maqpar byov nya, arnan aryamq deuq, naqyaf arlaf deuq tiqjawr maqpar jir nya-eu, jir-eu jeq maqjav, li ler-eu jeq maqjav, tuiv ler-eu jeq maqjav, yawqjar navluf yadaef mae laer aer-eu nga. Yadaef mae laer aer-eu nar, shir-eu jeq jav-eu mirnae yadaef mae laer aer-eu nga lawr. Nar maqjan deuq maqya daef-eu nga. Maqya daef nar aqgar ya ir nga nae, nyiq janr ma nar maqjav jawrduq-aq lawr. Siqbuir lanma-anr maqngeur nar mq khoertav yajawr-eu mae. Mq khoertav yajawr-aq, yajawr nga. Jan nar yajawr-eu mae laer aer-eu beu. Zaqmar kharjan tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae laer aer-eu mirnae, daef-eu jeq laer aer-eu nar mq khoertav Aqpoeq Miqyaer nae jawrgar aer-eu beu. Khoermirnae siqbuir lanma ir-eu deuq-aq shir ngaq laer aer nae maqngeur nmr, saflar-aq yawdaef-aq, sheuqteuv teuv-eu jawrduq, yawzanr jawrduq, ngoer-eu jawrduq, miqdzaq bipuiv jawrduq. Haeq teumirnae teu dawqtawvluf byankuf-eu tiqjawr maqshir nya, gur gur ngoer ngoer-aer arnavni gur khawf nae, nawr nymr Yeqsur bae maqjan-euq nar, ya ir-eu jawrduq pyeuf mae. Khoermirnae, nawr aqjeq zanrsanrkhof lafkhoer jawr khawf nae ngae, zanrsanrkhof-aq mr-awq laer khaer taef-a. Aqduimaf lawr, tawvni aqduimaf maqmr jir coer-aq, maqmr keuv nya aer le. Nar Yeqsur nga laer ma-aer, Miqyaer nga laer ma-aer, Yeqsur-aq aqduimaf-anr janrnaeq ghaq le, janrnaeq jir-aq. Nawr zanrsanrkhof ghoe nar mr-awq laer khaer-eu gar aqduimaf maqjanr kuf nya-eu, maqjanr kuf nya-eu mirnae, Yeqsur-aq janrnaeq laf-eu gar ghoe-euq nar, janrnaeq laf-eu gar jan-eu baqdanae yawawq laer ya. Khoermirnae zanrsanrkhof-aq bi janr, Yeqsur nga laer ma-aer janrnaeq-eu ghaq. Khoermirnae jan deuq-eu maqya cawv-ir uqtaf mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae laer aer-eu nar, aqduimaf daef-eu jeq-anr geufle laf. yawqha yawqha tserbeu nya mae, tserpav nya mae. Lafnymr mirtsaq nae tsergeuf nya-euq nar-aq, laeqhmq taq-eu jeq pyeuf mae. Uqshoe aer-eu lof-aer, nawq-anr ngaeqlar-eu teu-aq ngar ngaeq maqngeur. Miqyaer nae nawq-anr bi gaqlar-eu laer aer-eu teu-aq, nawq-anr shaqgaq mirnae, mqtav bijawr lar mawf mirnae, aqyawf aqpoeq Miqyaer teughaq, Aqda Miqyaer teughaq aqduimaf aerluf jeq pyeuf mae. Teumirnae hageuf nya mya laer, jancoer mya laer aer-eu nar, nymr aqyawf zaqmar teu, teunavni aqyawf nuikhanr shir-eu, aqyawf aerdawq narhaq-eu, aqyawf-anr bae ju-eu, muiqdui dui-eu zaqmar teu, byankuf zaqmar teu, sanqpaq pyeuf-eu zaqmar teu, nawq hawr ngaq-eu gharduq bifnaeq lef nga laer aer-eu nar, teunavni byankuf ghaq bifnaeq lef peuq nga laer aer-eu nar, dawq heu gaqlar nae nawr maqjan coer nya laer, maqhageuf coer nya laer aer-eu nar, aqyawf zaqmar khawf nae bifnaeq lef peuq Miqyaer teu nawq-anr bae siqbur lanma bi ir-eu gharduq, khanq maqpar lanr-eu mae. Aermawf-aq maqpar siq laq-ir mae. Nuikhanr maqshir maqghae aer le. Teunavni marjawv ni bifnaeq laf-eu gar, nawr maqghov shaw mawf le laer aer-eu nar, nawr maqhageuf coer le laer aer-eu nar, nawr siqbur lanma ir gar, aqyawf nuikhanr maqshir maqpar ghae-a. Teumirnae tsergeuf-awq, laeqhmq taq-awq. Ngar aqgeu ngae shir khawf ni mq khoertav jawr ma laer, siqduq mawf mya laer, yaduq mawf mya laer aer-eu nar, nuima lafkhoer jan mya laer, hageuf coer mya aer-eu nar, ngaq nae tiqkawv lof-aer haqmae nae ngaeqdov ngaeqdov-aer guiqlanq shar caw lawq de. Aqyawf-anr bae hageuf-eu gharduq, Yeqsur bae aqduimaf nuima lafkhoer kakhof ghaq mae laer bijawr le-eu gharduq, yarsanrkhof lafkhoer aer maqngeur, yarsanrkhof lafkhoer ja maqngeur. Lawr, aqgeu ghaq khawf nae mirtsaqzaq-anr laer aer-eu mirnae, mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae aer mirnae, aqgeu gar jawr khawf nae nawq nae taf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae yaduq nya-eu gharduq aqduimaf tiqkawv laer guiqlanq shar-eu ma. Haqmae dovdov-aer ngaq nae aer caw lawq de. Uqdaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya. Nawq nae biflaf-eu kakhof jeq-anr bisiq duq naeqlaf-euq baqdanae guiqlanq huiqdui dui mya. Or Sanqpaq Yeqsur, nawq nae kakhof laf-eu jeq-anr hageuf ma. Ngaq-euq iqbax gharduq darkawq lafyaq laftav aqcawq nae bi taf hawr, nawq nae kamq shir naeqlaf-euq, nawq lafkhoer nae yoerle-euq shiq dawqtawvluf, ngaq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr jir naeq-euq baqdanae guiqlanq huiq ma. Shirsanr nae ghaqler hawr, smq nan yawqnan ghofdaef lar-eu garkawv jan hawr, or Sanqpaq Yeqsur, nawq-anr hageuf ma. Aqli-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui mya. Aqli-euq nuima lafkhoer nawq-anr jawrduq bif ma. Nawq-anr hageuf ma. Nawr jawrle yawq, nawr urle yawq, nawr uvlanr naeqlaf yawq. Aqli ghawrmawr nuima saflar dawqtawvluf nawr lafkhoer anaeq ma. Yawqjawr navluf guiqlanq bifluf-eu, or Sanqpaq Yeqsur, guiqlanq huiqdui dui mya. Aqmeq. Tawvlawr-aer nawr kamq ghaq shaw-euq nar, aqgeu ngae shir khawf nae, aqgar shir khawf nae, mq khoertav jawr ma laer yawdov dov laer aernya-eu jeq pyeuf mae. Aqduimaf aqpoeq Miqyaer teughaq ghawqshaq arnavni gaq-eu nar, uqshoe aer lof-aer gaqdui dui-euq mirnae, lawr laq, aqpoeq Miqyaer laer aqjeq maqpar pyeuf nga laer aer-eu nar, aqpoeq laer aer-eu nar, aqduimaf nymr-awq sharnoeq haw, aqpoeq-aer bae siqnya ghaq ghawqmya maqjawr-a. Aqduimaf dawqpae jawr-eu ghaq aqda pyeuf-a. Aqpoeq laer aer-eu nar, iqnan pardaef khawf nae, aqduimaf aqda-euq aqda, aqbawr, aqbawr-euq aqda aqpoeq nga lawr. Aqpoeq-eu laer laer ir nar garmanr kaq-aer beu. Iqnan pardaef khawf nae aqduimaf aqpoeq-eu ghaq maqpar anr-aq, aqda ngeur sar-aer lawr. Ghaq huiqjeq aqda ngeur sar maqbyan. Khoermirnae aqduimaf aqda, aqduimaf baw aqda-anr bae sharnoeq hawsher. Aqda-awq aqli khoer loq nya, aqbur khoer geufmawf nya laer aer-eu nar, aqyawf dzaq maqjav khawf nae aqduimaf-anr uqter bidzaq taef-a. Aqyawf zmq maqjav khawf nae aqduimaf-anr uqter bizmq taef-a. Haeq tawvlawr ghae-eu nuigaq keuv-eu aqda, tsawrhaq-euq hawdzer nae aqda khawf nae teunav nav-aer guiqlanq bif nya nga aer-eu nar, mq khoertav jawr-eu aqduimaf-anr bae-euq, aqduimaf-anr gaqdui dui aqda teughaq, hargaq nya jeq dawqtawvluf aqyawf zaqmar tiq ghaq teughaq nae bif peuq aqda teughaq, aqduimaf navni gaqnya laer aer-eu teu, bifmawf-eu bifbyan naeq mawf-eu mirnae, maqbi cawv-ir mawf-eu mirnae, khoermirnae, iqbax yawhuiq yawnyir laer aer beu taq maqjav. Nawr iqbax navni huiq khawf nae, nawr tawvlawr kamq shaw-euq nar, ngar aqgar shir khawf nae, aqgeu ngae shir khawf nae, ngar mq khoertav jawr-eu ma laer yawdov dov laer aernya-eu, bifnya-eu, biftaq-euq dawq pyeuf mae. Khoermirnae, hageuf taq-awr nae jan if taq-eu nar, ngaq-euq kakhof ghaq Yeqsur mae laer jan if taq nar, nawr aqgeu ngae shir khawf nae, siqbur lanma maqpar ya ir mae. Teu-aq, Miqyaer nae bifnaeq-euq kakhof jeq pyeuf mae. Khoermirnae, aqduimaf dawqpae jawr-eu aqda teughaq-anr bae, aqbawr-euq, aqpoeq Miqyaer maqpar ngeurni aqda Miqyaer laer, aqduimaf dawqpae jawrjawr-aer, aqduimaf aqda-anr shar-eu ngeur sar-aer harloq jeq dawqtawvluf sharnya mae. Aqmeq. Garmanr maqkaq gar jawr-eu Miqyaer maqpar ngeur-euq mae. Yeqsur Miqyaer nga laer ma aqduimaf hageuf shaw-euq nar nuima lafkhoer jawrle shaw-euq mae. Khoermirnae, loq-eu jeq, pyaqgawr nargawr maqkaq, aqduimaf har mawf-eu jeq maqkaq, nawr nuijan lafkhoer nae shar-awq. Shar nar bifnaeq-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer-euq, Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, kakhof-eu jeq guiqlanq, aqdui kakhof ghaq pyeuf-eu Yeqsur-euq guiqlanq baqdanae, Yeqsur nae mrnaeq laf jir-euq baqdanae, aqdui aqkaqzaq khoertav yawqghaq nav-awq, yagaq deuq khoertav Yawsanr Miqyaer toeqciv lafkhoer, Yawsanr Miqyaer guiqlanq bif lafkhoer yawqghaq nav khoertav keuvluf-ur. Aqmeq.